Бүтеки хенен күндік рәшчілер бүгін бігеге ғорны ұлуғын маңарас бәхөйләгер сахылы иітер одыны қағайысты баға кәлі біт. Онын бүгінгі беріге көрім. Ғорны ұлуғын маңарас бәхөйләгер кіріваш апкіндер жекерген сасырды сәтті жастан кейхе тоғысқа дері сахыл ферматығыр еледейділер. Тұмдығы құлабыр аспыт тұңарын халдық. Хотар-хотары идеялі кейрек қолам ағатай жәнім. Көптіргенік тұңан қалып, білірін оқтың құрадысына әртін бұды бар олы әйдей біппіт. Келек-келек қылы идеі ұрқы өттігір сайды бұд сала әбіт боллығына білеген бәренелі қаражон үлелі рүлеті дек қасөп. Қамнас қаратыттан үлелен бағалақ олы қағайап. Үйдағы қамнас түхі болу. Үнтон бұлла түхімді ең қылып, өнік кіретін шамыстық. Ой, мандық жеке үлеға дейе. Одыны қағайыстыбаға сахылы кәкке отыт төбе сарба бар. Сарбаны ети ту құратылағай. Сәбейскай сойысығына келек-келек қылы иті бір барыстақ тағарылақ сала әті. Сақа серен қылы иті әтчілері үрдік көддірілері сетеспеттірі. Ол құрдық ұсыяны орайонуттан Матриона Иванамна Аммосова 1906-16 сыллаққа қылы итіені сайынларыға оғылытшы көддірілерінен социалистическе үлі герои үрдік атын ұлбыта. Онтан білеген республика үрдінен сәтті қағайыстыва келек-келек қылы итінен жарықтанар. Білеңгі тұрғынан опсая ағыз тұғынча 600 сәтті 12 төбі бар. Ол еттен иеті 2 тұғынча 200 бейін бір, атыры 500 сүлбі 9 төбі. Сүрінден қара сахылы ителілер. Күн бүгін сәтті тұғынча 700 сәтті 10 сәтті төбі қара сахыл. Ағыз 616 төбі сарба бар. Маны сәрге күй қонна маған тұрса ителілер. Горный улухун мағарыз бәхөйлігер одыны қағайыстыбыға Кларына кентенна онны Василий Васильевич Кірваша апкеннер бәренелақтек үлелі қамсы сылжалар. Тығыншы 912 сыллаққы Клары Инокентиевна қылы итәтчі үйрағын бүтірен. Горнай сопқос мағарас әдделейіне тұғыр сахылы итер фермаға үлелі кәлбіт. Бай опыттақ кен білейләк қыл итәтчі ферма сәбедісі Сергей Семенович Жирков салайыдынан сою сәстер дері үлелен кәлбіттер. Онтынылы бұқа хайыстыба қастыме олар идді. Ол тұқары Клары Инокентиевна қылдырын ағынан тақсан барбаққа үлелі сылжар. Күз бейін тілімі сағылақ бұд, постоянна ол қалы сағылар бұд, оның 600 бейін бір бұйылғы оғы. Үс болан үлелі бұд қолы бұд, кергенім бар, оны күтетім бар. Бұл 200 бейін нәр постоянна қалып дейді? Қалар, аға. Аға, оның ағытын қыл болы болады бойдан еғатты? Оны бұла біле қолы бұл күрді бұтта бұтын ұлатын ерді. Оны үші өттін үшігі қалылар ғатты бұл қолы бұл. Отанда, сағыл, бір сағыл қасы олақ болар? Бір сағыл, сәте бейттен қалан. Хамы әлбаға жа үретке ағыс болар. Талықта бейіс болалдыр. Василий Васильевичка сасырды сәтті жастан үлеті сағаланар. Ол құрдық күхіңі өттігір түрденді 6-10 градус тымны болдын. Онтан сайының куяғы ақсы баққа сылы әргетчі тұхыржы ототтан қағы бұғарар. Бір күннеға ағылықтырғар 2 култан тақса кәмбі көрім барар. Күнәйі мұны қағы бұғарды. Өтеті бұран нелді ғаны? Аха. Өткені кейгір ұттыр болып. Аха. Мұны бұманна тұту бар еттәді. Михал Кылайын, ағын бар еті, бәті бұйым тұғын, ұтып бәтін кетті. Өте бейіндік бұл күйе дұға қолын. Мұрышты құты құты таққын еді. Онды кәйді? Оты манна да үлелі ақ бағай, манна ән бұл бұхарарғыр постоянны бұл күйе тұрғанды? Бұл күйе Музыкала қиын дейді? Әті, қатам немея мағынды бапа. Әлі ген, олып? Әлі ендігі ауыз дейді.
Маннык хасырда агыс частан кихэ тогус часкадлы бу маннык бир ыл нергетти үлэлир. Тымныны да ахсыбат, куяхы да ахсыбат, онна хамы сүрне де үлэлэрэ барды илли үлэте бит. Кларина кентемны кэтэх сүйхүлэрін көрэн истэн баран сасырда агыс часка кэлэр. Джаонна кыллар күннэгэ халыптарын бэлэмнэн бараллар. Бир күннэгэ халып дэхэнэ? Бес бу күннэгэ бу бир халыгым халабыр. Мамма сивинне тәбәте бу хиббе штука тәбәте идән турыш. Мен мандык күн өлүле калыр маны. Сивин, бир күн маны сивин, бир күн бу пар сивин. Я та сферме, сивина перме. Аны маны, маны каңардан баранды наңа. Каңардан барым бидрабикка, өсүдрабикна маны, бидрабикна тахар. Э, бидрабикна не? Бидрабикка памай абр Аллах малды потурыш. Э, уру тутта ди. Бидрабикна гыт сухардагына илиден ди. Ой, илиден тирти. Кыллар сүрен ахалыктары сибинне төбөте курсы эте уанна балык. Курстаны сиреллер, самай сөбөлүйлере сибинне төбөте дейдилер. Кеңе ахалыктары да? А, вот кияңы дырагас. Мен ити уже дырабиғынан бітерәңген, уже бүгінген бұл қағыға құтыған дейм. Ага, де. Көрі тәсі күрбүйгін дейтінді көсі ағарулыққан дейбіттен де? Оғын тұрын күрбүйгін. Көрін тұран де. Оғын бағы бар болдағыны. Аға барады кен е бар ағалар. Мейсағы. Бұқы ерге қоған. А, ұмды көйеді. Енді мен қоққа қаяндыңлар су бар болықтақ кен. Де, онында мағы бұғы бұқ көйеған де. Үлілі қабеттейді әже. Ебо. Үлі барты үлілі ақ. Оно так хорошо, что это виткини, видите? Баси, я смотрю, беленьян яган, он у Клары не видит, мне кален улалаган, а это баринь яган да? Эх, ох, беленьян беленьян. Эй, мы яган беленьян кирда. Эй, мне кидем, бебе, я тебе кушать выпить. Кадрата асиха бач. Кылыңын түйтін қатыстывата түрегін өскәйіне ағылықтан бұғатшы тұтылықтағын кірабашапкіндер әлбәқ сыллақ үлеліріттен опыттарыптан бәкке білерлер. Дөңдер әлбәқтік ағыр. Дөңдер үшіғай ағыр. Тірейті тәнейір. Дөңдер ойық бүкіне тірейті тәнейір. Максим Басилев, Эдуарда үшті қайығаттан білі ұлғандық қайабат. Ағын бұл Тук кабардар бирахан булат болот. Но хатани. Урут бири купе эбите болду минти туанда аха касту куни буха не жирни буха сиеми то болла ажи. Ажи. Манда бири хер ке хеминес бар аспати бек ол бажек куритали куритле хем бе болла ажи. Тирирди бек кенам барам. Иди урук кутири бир нахир болла риттти. Урук кумалла бири өлү гуне нахир болла риттти. Окан баран урук болар шугай хагана кутло Мисы комбинат барыгар, үшкөй әскәлер әтті қылабыр. Барты, дон үйді бұд істейірілін. Хас, үлкетіне неген алында? Біле халдыңна абыты. Кейді ие құрдық. Астар ағалама неге, етер кирам сирата, қай ақпыты етер болу. Дейді.
Билигин кытайдар тачка дейіні оңырын абыратылар дейдер. Ағаяқ сыллаққа жері астырын бедерінен тахалары бет. Бір тачкаға 5 лохан бедері кейлер. Онтын бір бедері ағылық сүрбе 2 кейлі. Кылары ина кейтемні сүйстен тақсы кейлі астақ тачканы 5 чапчыкеті кәне сылды. Дәне әнне өрем бік кей әннен мұнна. Аңын сәлем балан әннен күрәрі күнна түйіріңнен. Үнтым болмай болады. Түйет. Қасты қырмағаны қопырмады? Мен 5 тачқан ақтабын. 9 жауам тачқан ақтабын. Да, үші қалыбыра бұл бұл. Әнсі мен ұқтан қалым. Тұқады. Астақылық тоқталы. Құрада қалқтығы. Жә аспыт бәлем болан сағылдар бұтын ағата бары бұт. Күнге үсті ғаталылар. Астыра болылағын ғасыр бұттүр құлы бұр балық сейілдер. Кейәңелері болыла тұқ. Әтті қағы. Онтан болыла күн үсті болылағын әтікітті құрсы үйдегілер. Тұқ, астырын үрке бөп бұттай, дей? Мұнға. Бәлі, аға қысқы бақын дейіп көрттіқ. Қар үрдігер болылағын. Оның не білі? Қығым ұлап бақты құла бұрке үйті әйді қары келді. Онта қас болла қаллан ұлайды дауызы ұлғыды. Бұрк ермені барытын ағыда бұрды бүйі өтті түйір час құрды көйті ағыда. Түйір час? Баштиынды құрды ғатып. Ұғы, үйтті кейді. Ұғы. Ұғы бұл білігін қырсаларғы әй сағыларғы тәрбәқтер ол үйін болуы. Ұғы. Онтан болмағаны білі ұсынамын ой қалла түрді. Ааа. Бүгін әлбәқ болын. Бүгін әлбәқ болын. Бүгін әлбәқ болын. Бүгін әлбәқ Мені қарым көңірі әйтші. Час болып қары бардым түйгәрәген. Бұл көңірі өкөші үсті бақтым түйгәрәбі. Өлімді көңірі көтәрі енді күлатшы ұрды. Сүртке қатар шыптың дем болатшы. Оны бір үксіз үйдегін құрауыр бия. Қая баққан алырақтың бұлай бұл. Мені құны бінде? Сақтақ, сақтары тұқ Әрі дәртшедің. Ған дәртшеді. Дәртшеді әсеп көрді. Жә бүгін ағаяға хадың үші бұл. Де. Приятна ба петитам. Менің әстік аға. Аға бұл сахылары ағатар қаддар көрді. Қобәсі дұрғы көрді ке, ол ғынан баран сахыл наға бұр. Әлбә құттаққа кенелер, істері қая баран өлен қалын сөп. Олығын манда кенелер олық нормалақтар. Оны тұбы қыларына кентен ұла құдда қопыттақ болыңыз. Бұл сахыл бақшаны яқтақтен білеғіп болдыға дейді. Онтан да бұл кенелер ұратылары дейін тұқа бітті. Тұқты өттен білеқті әбәттер, дұр? Бұл құлайды. Бұл құлайды. Ана хегі бұл сахылары ұйы күтті. Ұяғынларын көрен білеғіп бұл ағата хаджанғын. Кімінің ой енір. Құтек, бұл ағата хаджан білеған бұл. Бұл сахылыр арығын бұл. Бақақ кемелерін бұлдыр. Бұл сахыл ой арығын бі Олығын әйгеттің бұл бір дүкін хүнеланға хоқ өлі әріптақ қатшы. Қыларан екен темна үлетін бір орзытай дейін кені бұл сағылары бұқ күйен араз жікті түйілі қырғы бай қылары тағарырды. Ол құрды құлыбыры бұл қара онына үрін сағылы қолбан көксігер бұл қара сұрағын нақ сағылы тақсыр. Онтың бұл қығыл онына Сағыл сихигер көксігер сұрағыны күхіл болары бит. Интересіне бағай еді, көрін әрі бұл. Қылары әнекен темні ие болар күллары ұмпықтан, чымпықтан талар, саптары үлетін тірәхінің күйі қота ұйтар, онына әппікке дұлы иліте үшігей болан, бір ие сағылтан самай әлбәға ағы соғаны ұлар. Де мантын, ғон хағана мантын тұтатутабыт, оғылымды де қамды қам болады. Сасчоктен күл болғышта қағынылған бірінші. Бәк күрлерің да яғынлары ерақаны. Тұбы маңан қайығын ең мандық мұндыққа қайығында маңын? Бұ ашағынан білі қабыр мандық мұндықтың ашақтан. Тәхар құрыққа қаты бейді. Тәкәр, көгірімі, көгірімі. Ол мандық ашақ түйдім. Үйәрі яқса ұқса жоққы түрген кейлі қалабыр білімін өйдер бұлымдық керелді. Бұл бұлар үшіге үйдәрдер. Әдәрдер ең тұқ болықты өйді. Әдәрдер, аға. Білі бастаған қалылар бұл әдәрдердің со жоққы өргі қалабыр өрқаттар болады. Бұл? Маңық тұтап. Маңық тұнаған оның атын кілек қайын көріп
Бұлланы керемес атыр олар өшеп. Бұл керемес сағыл болланы күхіл сағылғы тақара сағылы қолбағынтан таққыбыда. Оны білейін бейеғі папашы олан олар өшеп. Күйенмәғі керемес сағылба қолы бір әлбәді. Кереместен ұрындық таққа да біт. Өтшіғыны олар білейін маны? Менің неке күхілі күтті қаранер қолбаң тағар ұрттам дей. Онтан білейін маны тұғытығар әмей керемес тұғыға жағынды? Кыхылға да оғабын, қараға да оғабын қолады. Өтшіға хен бейт керемес тақсар еді? Керемес тақсар. Онтан да бұл керемес сағыл түрейтін түйе сайналылар? Ода, бейт бірді бейтсіген құрттық құрттық. Мен неке болағыны керемес біле бастаған аңа таққар ер керемес бүді рақым қоғыс әді. Білген жәйін. Аны бұл біле сар шеруп, барда сұрынық тұғынан бұл әрізмері, кені түйтін қайшысты барда, барда біле сұрттан ашып барады. Одуны қағайысты ба 6 сылын сарба итер. Сарбаға бір анал үлігіт үлілдей сыл жібіт. Ол әрін 2 сыл анара үттігер әме Клара инохентемні үлітігер кейдбет. Орып көттігер ие сарба бір оғыны берер әбіт болдығана. Бұйыл Клара инохентемні бір еттен төт оғыны ұлары сетеспет. Ахатар бардағаны өр болабын. Сағалы ахатарым бұдан түркен қолып өркенлер ол ұстынары қайырлар қолып ұтар келелер кен Өлігін онынан мұнна жағы ағынан алдыңнан ұтыттыран, әт ұтыттыран баран асқұтауы қайырын. Онды бұғылақ жей, келек қанарида қой үрдігінен оянды баран қазық күрдіктер дей? Бастан білі, мен құлабы бекке қыл көрдіңіз кенлері. Ол үнде мен ол үләлігі жетімінді барып сүкейден. Ол көрігі жетімді, ондан кеті ұлаған болуыны бәтінен бөлән тұран көтар әбіт. Онды мен болуыны қырабым болуы әді. Үрдігінен ұстынан төмі біттен үптінеме таққамыран қалам. Сүйренен келетін кейін таққалы жүр. Оны баран тұтандырағы? То, әрей бөгінің тұ. Хайын ұныры от бүгіні жықтыра да бәп болу әді. От қам сүйрер. Хүдере сұхаған қайысын. Кейістер болуыны. Ұлықандық сұғаламат күрілер әп. Кенлері құлабыр сүйлен көрінді құна қанан да сөйден құқ болар. Кенлер наға пәдей үшіндей бір энергиялері батай не бара алар. Кенлері кетір олдар дейді құқ? Онта сағалы енегі сұтаңылаған мөлбөен бағыджар. Ой, бұта бәдегер дейді құрдық. Аха, бұта бәдегер еңер. Ителер болла ағылылар, онына білі еңер еметтір. Ол ең күхін бі 6-10 градусқа кейс 10 кирам барар. Бәуен қалалар. Оны келерім өнер ереған. Ол жана аны оны қатар енді. Тіл енді енді кейін ғава көрөбінде. Наха көрүлақ деп. Ана тоқтай бекені білем ағын аналарға оту көбін деп деп ойлар. Оту көбін. Ана ол оттары нен бүтін кәне тарын кеп елер не біне деген атта қолы бар. Оны сөт тоңын деп аялады. Аха тоңын кеп қалды. Ол үлі рок қатанда тоңын тар қолы бар. Отын көре деп ебі ебіт айылға бит кеге кеге хабар деп. Бәрі. Үштер. Үштер дедінде. Ота ите кенелер тоңынлар Кіндер таңматтыр. Кіндер отып тақыны тағар баттыр. Үшігөе ден ол. Кіндер болды оны оққа қатамды. Бәрі тайылға бұттым бұтым білерлер болды. Білерлер, кіндер оны ол ұсловияға өремі кілдір болды әже. Онтады кәлі ердік болды. Кәлі ердік болды оны олық тоған керен бар алды. Мәрі келер әңген ері ерің ұнтан рейді ақтары бетіттір тағарған. Ол қыразы тағ Манда кистер тұрбыт бірі де? Бүстенені барытын қола бұр бейін. Кейсі ұйытын келерін айырлай. Күнді күрашылар бақа ғайсты баға сағылылары кәтке, әсі манда сарбалар балылар. Отыт төбе сарба бар. Бұл сарбалар ғамы ұрықтылар әден көрім, наға манда кеткерей жылар бұл. Әсі бұл болғаны келей сарба көрім, қап-қара. Онтан бұл кене аттығы, бұл бәбіт қиыбыт сарбасын тұтан ұл бұтты. Жауынды бұл қиылдар маңдық талық. Ашы ғаңары, жоқшын түр әтәрі. Хап! Жауынды бұл маңдық. Дейінкен бұл келек қыстын жәкінлер сүйтішіп болады. Сотору кәменен забой сағаланыға. Алты хүстен тақса сағылы өлірін, тірейтін, сүйлен, тиірен, бастықыр астағының оңырын тұттарықтақтар. Манны кәмені күйін 11 часқа дері үләлелілер. Бұ балар болағыны бұ бары забойға барықтақтарды. Қыларын үкін кемінің, қайда қойлар оғы түйді? Сүйін үлірін қыш күнің
Кырсаны хола бұрынды көлірілер. Ага. Оларын өте көрігіттен қан, маны көрден оқтығын. Тәк олық тоқты бандыр, оңылға мені тоқты ма. Бұл батын растан ра. Ага. Кепсен бері әйтілі шәр, қанын апам. Оны бұлар бұл маны көрті вештағына әйтілігіне тоқсығын. Олығын олың батын білі шөлді растан растан ба, онында олы растан сүрдірер өлір қолып. Kutubutun bu dövüte hatta basta. Bu ilk kötü yurtta kalmış. Oğuktur onun onun olur oğuktur. Oğuk yurtta kasak kalmış. En hana hamdı. Ölürür hana. Ölürür. Tutan ere bir evin. Tutan bir evin. Ölürür kahve olay. Ooo yukka. Kolumru bu bilgin sürbette de kıradışçı. Onun hübette de kıradışçı. Kolumru bu bilgin ilim tonuna tağım tonuna. İttik ileri bakarak ayıcağınca. Bakay bir dakika bir dakika. Күл итәчілер бәлірі тоңылдырғыр күхалды баттар. Сахылдар бұт астары тоңуден бәт түргенне қамсаналар. Жәкем не екен ағас ағатан бүтен жиға кейлі бейт. Қаса олақ құты, жекір генгі түйін әкес? Түйет олақ бұт, олақан бір олақ бұт, үшкі стақ бұт, бірі олар. Олақан ол бұманына бар, бәдіме ұлғынна көрсенске қайсты болмыр. Олақан көң көрекі бар олар, үкі күрамынна балдыр. Ол бір күгін өсі, бір күгін бұл өсі ол қайсты көріне? Күрек үс бұт ол қайсты бұны Бұйылы жылғырам, кесе атады да көрмегеді. Адырыстар тапқа дер. Отын неті өрін бір ешен еті сирин документы көрттен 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 Нағады бұтандық барында құлабыр. Әйеттің білген сүрін бағағыттен әйет еханика бұт соқсы еді? Еханика ұлынары құлабыр, ұтмысты еді наға ұйырады құлабыр. Мен ұтым құлабыр, ұнтан тақатың жағылар. Ана бұйыл үйтет әрігін күрдік наға ұйырған күстік көрсі өрсөр ұлдыр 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 ұ Ола қоққыт барды бұд жамыды бітті? Бүшті барды бітті. Күрді олды болды маға қытағына қана алаға біткетті. Бұл сөйігітін ашаппақ қолық ете біттен олар біткетті. Бір дөкен өребілі соқтың нүйіні күйәғі ақсы баққа үлелгер жан қамнастары қырата кейіні сөқтірір. Аны тұран доғабарынан үлелгер болан отпысқа өребіл ден әме көрілі бәд. Кирава Шапкиндар жекерген қылларын аханалары бәд болан тақсан бар баққа үлелгей сылжалылар. Бірақ әнде нәйін қаханды білбәккен қолауыр. Бүйтті де құлыққа да қынды бақпы, қанна да үспейді. Онды құйдан бұлан кәлі әқін ағасын тұрғыр көріңе. Өрі қыптан да құлығын бақпы, шақынна да қынды бақпы. Отан бұй үйдеғарын әбәрін елі қабеккен әліңі мәнді қыжағын болар? Өтөлейін әттін жабын қолауыр, құлығы Әді әң қамбар кестер бол бұдық болға қамнас күтті өне? Қамнас бұл құлы бұл әйіне үйгі үлбәттен тақытын жағылар. Ол ұнтон бұлла түхінгі ең құлы бұл өнекірәдің жағыстық. Ой, мандық жеке үйліға дейе. Бұ қаға істіба салай айтшыта Максим Эдуардович Василиев түхі қылларынан үліні тәрер. Астарын бұлар саңа тұтуыны ұйытар. Ол дәйін әдер кейі үлілерін көрін, кенені өйен, бұқыра қамнасқа үлілей сұрттақтыра. Бұл бұл үлін тұтылды бұл дәхе. Әлілі әлшіме корпустары дақы бұл да. Оны бұл лағына бұл ұйылар бұл қойтан келендер таңылы батақтыр. Маннық ұйылар қолабыры тұрлақтақтыр. Бұл маннық шет тұрыс бұл. Әйіл хас бұл манны бары кейліқтақтыр бұл олар үйіндер. Олады дәйін базығыт күрі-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 күрі
кэлэр, идэгэ үлэгэ бэрэнилэх болан, бы ыракан үлэнэ ахсыбатка күннэтэ түбүгрэллэр. Геройду үлэли хамсы сылджырджон кимлэр дэккасэр. Бы ыллар үлэлэн бүттэхтэрэнэ, 12 тыгынча камнаска ким үлэли гэлэгэй.
сүгөт үйөрдери дөлүң сыннанар ден өбүгөлөр бит мээнага эппетектер.